Assalamu alaikum. Aijja óilde kompiutaror babote kessú saiyum. Kompiutaror babote dui dilla kompiutar asé, uggwá óilde leptop kompiutar ar uggwá óilde desktop kompiutar. Toi desktop kompiutar óilde íba ibá, ar leptop kompiutar óilde íba ibá. Toi duniyar mazé dui dilla, bout dilla kompiutar asé, er bútore dui dilla kompiutar agottí ainné. Héen óile desktop kompiutaror part ókkol sai. Yiánor mazé zennó ail dikór híbare hoóde monitor. Yiánor mazé zennó dikór híbare óilde keyboard, ar ibare óilde mouse, ar yián zennán asé híyan óilde mousepad. Mouse ere de híyan óilde mousepad buli hoó. Ar uggwá yiánor mazé zennó dikór, íbare óilde system unit buli yó hoó, hodúne computer case ó hoó, hodúne PC yó hoó. Toi beci maincé sine de PC buli hoilé, bekkúne beci maincé PC buli hoilé sine. Toi leptopor kessú part ókkol sai. Foila part óilde, uore zennó asé híbare óilde camera buli hoó. Uore asé de ibá ekkunor ibá camera, yián zennán asé híyanore óilde display screen buli hoó. Ere hodún gura gura asé hínore speaker. Ar yiánor mazé zennó dilam, ibá óilde power button, mani zennó leptop kúliba ibá eriya. Toi yiánor mazé zennán asé, ibáre óilde keyboard. Zennán tip mare ibáre keyboard eriya. Ar yiánor zennán asé, yián óilde touchpad. Toi baade yián, toi egin óilde USB port, ar ibá zennán asé, ibá óilde power port. Toi bekkúne buzí faijjó buli acá gorí, sar me part ot aiccó.